Bakunzi ba Linux, muriko murategura imanza? Murifuza kumenyekanisha uruganda rwanyu? Murifuza kumenyekanisha ibikorwa vyanyu biciye mu mashusho n'amasanamu? Linux Music Company irabibafashamwo. Ubwizigwa ku mwanya nivyo bituranga, nayo ubuhinyanyuzi niwo mwitwarariko wacu. Murakoze. Mwaramutse mwiriwe bivaye naho muherereye ku mpande zose zigiye zitandukanye. Ndabaramutse manzi yuko muko muraturaba muri benshi sana ni Linux TV, muzi yuko tubaha ibintu biba bimeze neza. Murabona afise abatumire badasanzwe, murabona rero Mutama Gerard benshi muramuzi, Fabrice murabaza, ariko baraza kutuyagira byinshi bigiye bitandukanye. Ariko kuba mbere mwugure ikiganiro mufyonde hajya hasi kugira muzoze murakurikirana ibintu bimeze neza. Ni bitatu Joel nkuko mumenyereye, nkuko ninje mu gyumva kuri yo rimeze neza. Ni poem idasanzwe kuri modo nkuko nyene tuba turyohewe. Ariko turahera kwa Mutama Gerard. Beshe bakuze nka Gerard, ariko urashaka kubabwira amazina yose nkuko abavyeyi bashaka kuba barakwizwe. Ego murakoze cyane, nitwa Ndikubwayo Gerard. Benshi nkuko bivuze banyita Mutama. Hanyuma ibyo nkora ni umuririmbyi, ni kandi ni kuva kera murabona ko ngeze mu zabukuru. Ego nivyo nkaba nubatse mfise n'abana bashika kuri 5, hanyuma nkaba ngaho Bujumbura kandi. Ego uvuze ngo murabona ko nshaje, ariko twe tuko turakuraba turabona ko umenga ifresheri nyine uracani nka muto nturasaza cyane. Ariko utubwiye ko yitwa Gerard, ariko amazina yose abavyeyi bashaka kuba barakwiswe. Nabyo Ndikubwayo Gerard. Ndikubwayo ego. Mutama Gerard, tuza kuyaga byinshi mwamoye Mutama Gerard. Muraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye. Mwe mugumane natwe. Fabrice umeze gute? Meze neza cyane. Cyane. Yego. We nawe abavyeyi ngo ntibihenze. Je abavyeyi banje banyise Nkuru Nziza. Hama rero narabatijwe nitwa Fabrice. Yego ibatisi mu ndayisabiye jewe nyene, sinabatijwe ndi umwana. Hama nkaba nubatse mfise umugore n'abana babiri, umugore umwe n'abana babiri. Nkaba nibera ngaho mu Nyakabiga. Nkaba ndi umubyinyi, nkaba umwivuzi w'amazina n'ibicuba. Kubyina rero je nabigize umwuga. Yego. Kubyina wabigize umwuga, hariho n'akantu babona ngaho nibaza kuza kudusigurira mu majao make n'ukuntu ukunda kugakoresha. Ariko tuze kuri Mutama Gerard, abenshi baranakumenyereye mu mico n'akaranga. Urazi ko Uburundi hanini ibyo niyo mico twisunga, ariko nkamwe mu amuzi byinshi kurusha abandi bagiye batandukanye. Mutama Gerard yatanguye kariyere yiwe ryari mu bwana, historique gato? Burya kugira ngo umuntu ashobore kuvuga yatanguye kuririmba ku myaka yanjye kaba 25, biragoye kugira ngo ashobora kumenya ati natanguye kuririmba ngana gutyanye. Mugabo urumva kuva tuki nk'abana muhira intara y'iwacu hari Mwaro, hari ahantu hegereye abaganwa babiri Kamatari na Karabona. Hanyuma rero uraza ahantu hari abaganwa, hari abantu b'intore b'abahizi babyina bivuga amazina, ibicuba n'ibintu bya gutyonye. Hanyuma rero twakora tubona muhira abavyeyi batugiye ibitito, ifuruguto. Hanyuma mbere jewe na Mutama wanje yari yagiye no mu ishuri, mu bapadi aho baturiga ibintoro biti bya bintu bahoraga mu Kilatini. Urumva rero nakuze ndi muri ivyo honye muziki w'ikirundi wa kera w'imbyino n'ibitito, hagacaja mu niyo ntoro iti. Bica bituma mbere bituma ngira nyene bivuge mu Gifaransa inspiration. Yatumye ngira umuziki wanje ucanze ikirundi na moderne, tradi moderne. Naho byavuye. Reka tuze ngaho nyene kugira utangure kumva ko ari wewe ugira ukore nka wewe wenyene. Ninde yakwenspiye, ninde yakubwiye ati burya wewe naho uri murungano nkuru fata umwuga nka wewe Gerard? Inspiration bwa mbere ndakubwira natanguye kubikunda nkiri mutoyi. Mbere nibaza yuko nageze mu mashuri yisumbuye secondaire maze kumenya gusoma ibya by'imiziki bya solfège. Nabitanguye mu primaire buhoro dufite ibitabo turasamwe indirimbo, ugasanga nko amanota ntabwo kugenda biga buhoro niyigisha. Muri secondaire nayo bikunda cyane gose. Mu ishuri ndakubwiye yuko hose cyo kimwe no barigisha umuziki. Hanyuma rero nibaza ko nko mu kibazo na muri sose no nkamanota y'abambere. Hanyuma rero ndabikunda kuba no mviriye mbere no muntu ze no mu kazi bambe mu ishuri.
no mu kazi nawe bandanije bandangira umuziki gushika no munsi rero urumva rero nakubwira ngo natanguye rya birago yego ni kera cyane gose ariho n'akantu waruvuze turaza kugaruka ko waruvuze ati burya kera twuho twakora umuziki biratandukanye n'ubu ngira ni uko mubibona mu gwaruka rugiye rutandukanye turaza kubigaruka Fabrice uwo muntu akora kuraba ngo imyaka 30 nta niyo urakwiza ngura cyane na muto ubu nani bwo ndabugandaguye kariyeri yawe nawe yatanguye ryari jewe novuga yuko nabitanguye je nkiri muto mfise nk'imyaka 5 je impano yanje yaraboneka 6 kubera jewe ahantu mvuka n'abantu bakunda uwo muco wo kuvyina no gutamba mpereye iyo mama yavuka bara abantu bakunda gutamba cyane ahantu bitirweza hama hakaba niyo aho papa naho aho navukiye naho sokuru wanje ari umuntu yakunda ngo kuvyina cyane jewe rero iyo mpano ndayikuraho habiri rero je nabitanguye nkiri muto ndagiye inka wavuze ngendana babita umwironge akana akavuza gose ndagiye inka kagazisinziriza kakazivyagiza kakazivyagurutsa mu makwaza hose nkaba ndagafiza inka zikaryoherwa cyane nkamenya n'ibyo byo kuvyina akunda gusura mu tuvyino tw'abantu bakena ndatwumvise abantu bakaguma numva bavuga baje muhira barira abavyeyi ngo ujya mwana wanya arazi kuvyina cyane ngo ariko uwo mwana wanya ngo arazi kuvyina cyane ngo arateramisha abantu ngo natwe turi hakujya tukaryoherwa nkumva rero ko iyo mpano nari ndayifise kuva kera mugabo nkabura ahantu ndayerekanira rero nagiye gutera imbere neza cise ngaha mu gisagara ca Bujumbura mpejeje amashuri yisumbuye ariko nsubiye inyuma gatoya ndi mu mashuri mato nayisumbuye je mu vyo kuvyina namandu wa mbere bijya byose ubona biruka mwibarabara bagenda baravyina bijya jewe ngiyemwo n'abandi wa mbere iminsi yose muri bijya impano yanje urumva yaguma yigaragaza nkabura mugo umuntu afata uko kanyereka ati jana ngaha yego imbere yuko tuza kugaruka mu bucuti mufitaniye Gerard hamwe na Fabrice ariko reka tuzi ko Gerard hariho abantu kera mwakunda kuraba baririmba mbere bagira imico n'akaranga nkuko namwe ubu hariho abakuraba mbere babakurikirana ico gihe we Gerard nabaye wakurikirana abo wakunda nabaye wavuga ati uyu muntu aranyinspira bivanye n'ivyo ndiko ndakora jewe icyo kibazo baje ni cyiza cyane ariko buze guta abantu banyinspira jewe cyanyinspira cyonyine gusa ni imico y'ikirundi n'akaranga kandi ikindi cyanyinspira nuko nabwiza kugira indirimbo zishobora sinazibonamo gusa indirimbo zisanzwe cyangwa ibintu bisanzwe nazibonamo kindi gushobora gufasha umuntu mu bintu byerekeye kwisononora rero jewe sinokubwira ngo hari umuntu ngo anyinspira kuko jewe burya amashaka kuba jewe jenyine ngira nti burya ni Mutama Gerard ni wenyene indirimbo yiwa nishaka kwibaje sinshaka kwisunga umuntu n'umwe ahubwo bikunze bona abantu banyisunga aho ngenda kwisunga abandi bashaka ngira igikorwa kiri original sindikore mvuga gutyo niko meze jewe nta simfise abantu bagira ngo baranyinspira bikirese uretse kuko gusa banyinspira nuko nabikubwiye ari imico yiwacu imbyino za kera n'ibiki byose mugo nta muntu umwe jewe ngira ngo ndiko ndisunga yego ufise indirimbo nyinshi wakoze iyo watanguriye ko umunsi wa mbere niyihe yari ivuze iki ku banyagihugu bagiye batandukanye jewe natanguye kuririmba 1978 notangura kwandika ico gihe hariho abahinga bo muri Korea babino bagira ibintu by'imyimenyerezo bita mu mode ensemble twarakorana baranyigisha ibintu byerekeye gupanga indirimbo banyigisha ingene bandika indirimbo za harmony n'ibindi hanyuma rero ico gihe nagiye mbere mu higanwa niho natanguye kuririmba kuko ico gihe mugabo urumva sinabwaje mu bintu by'akaranga nakunda cyane cyane umudiho wa reggae hari umuntu yanyinspire yitwa Jimmy Cliff hanyuma rero mugabo urumva ndiyumvira ndabaza umutima ntimbega none ko mbona jewe mu mutima wanye shaka kugira ikintu gitera imbere gishika kure ninagenda gushora umuziki wa reggae uzoshikana he ko mbona umuziki abonsi wabo maraso mabere y'abavyeyi babo aribo bashobora babizi gusumba jewe iyo rero ko gatima gushaka gukora ikintu nkagishikana perfectionisme niyatumye mpindukira canza ku mico yacu y'ikirundi mugabo nshaka guca ndayinywanisha niyo ntuzenya nizo vya moderne kugira niho habuye rero ntuzenya uko nabigusiguri iyo style tradi moderne nivyo rero niho vyavuye niko bimeze yego cyane indirimbo ya mbere watanguye kwandika uvuga ati jewe yinda yanditse nka Gerard
nivyo nashatse kukubwira nanditse indirimbo mvuga ngo Burundi wahiriwe niyo najanye mu ntuzeye mu higanwa hanyuma twaragiye 19 indirimbo y'igiti nayo nyene hanyuma mugabo novuga yuko indirimbo za sukuri zagiye gusohoka mu 1989 zasohotse kuri televiziyo niho yari yatanguye mu 84 hanyuma 1989 nkasohora rya album baziza mubarira zasohotse ari indirimbo ndwi zasohokera rimwe za bihizo bya bitamo abakobwa b'iwacu abantu benshi bazi yego 1989 Fabrice wariho nari naravutse nari maze ngira nk'imyaka 4 mvutse bica biza gute je rero naciye nkura numva izaba basohoye n'abandi bitwa batorobeka za bigoro wangororokeye nkumviza gahogo k'abarundi ngo maruhaya gakura nzo muhaya yemwe bakavuga hungega wangege nyinshi tukanjohera ngaguma subiramo nanje kandi nkabisubiramo neza hama rero nanje rero maze kwigira haruguru ntangura rero gukora nanje ivy'iwanje ngira ngo hari mu 2009 dushira 2010 niho nanditse urubyino rwa mbere hari nka saa 9 z'ijoro n'iminota nka 15 niho numva rero impwemu idasanzwe ije muri jewe irambara ati vyuka wandike rero urubyino ndavyuka ndagwandika basha nagwanditse ndaruheza uwo munsi ndaruheza neza ibitero 5 naruhaye rurahera ruca turarusohora rero nari mu mugwi ndangakaranga witwa Ihunja turarusohora rwabaye rwa mbere n'ubuye ruracavuzwa mu manza zose nta rubanza ngira rubaho ngaha mu gisagara ca Bujumbura rutavuzwamo rwarakunzwe rwose cyane rwitwa vyagira muri beza nibwo rubyino je nanditse ubwa mbere yego imbere ngira ncenza ku bucuti uko mwabonanye uko mwamenyanye ariko uvuze ko Ihunja nabaye mufise ugwaruka rwinshi rujya gwaruka mukunda mwahora mufasha ku bavyeyi canke bivanye n'imigirwa mwabwira rujya gwaruka muri rusangi abantu y'abavyeyi canke abantu bagiye batandukanye mwumvise commentaire mwe mwanzakira gute yabanzize canke mbi mu bisanzwe uri kurakora igikorwa hama hari abantu bagushimira bakavuga bati gumutera imbere muri ko mukora ibintu vyiza hariho nabandi rero batavyumva udasanga mu bataba babibona nkuko mubibona bavuga ati abana bacu barabatwara bakagenda hama bagataha bwije ariko bo hajya ntibabazi indero turiko turaha abana babo indero y'ikirundi twese twakuze abavyeyi baturera neza bakabona kumenga kuyerera mugabo hari atuba turiko turigisha abana babo imico n'akaranga vya basokuru twasigiwe na basokuru kandi n'umwana turamara tuti utegezwa kwitwara neza uri mu mico n'akaranga utegezwa kuba karorero aho tumbereye mu kibano rero mugabo urumva niko twarabigisha ariko hari abadukebera bakatwara tu umwana nahaza ntigenza neza murara mu muhanure nkaho yabadufashije kuronka aho duhera kugira duhanure uwo mwana mugabo nkubi utabivuga neza kandi atabanje kuraba neza ivyo turiko turakora uwo twaramwumviriza ariko twe tukabandanya intumbero yacu numva bikomeye cyane bo abako baradukurikirana nibaze yuko bararyohewe cyane kubera benshi barabazi mbere baba banakeneye kumva uko biba bimeze muri kahise kanyu nico gituma mubona twaba tumewe kugira tuyage byinshi bigiye bitandukanye ariko reka tuze rero Mutama Gerard Fabrice kugira mubonane hari abantu benshi bahora bavuga ati ni Fabrice n'umwana wa Gerard nibika hano henshi murakunda kuba muri kumye ndo umwana wewe nyene mwamenyanye gute Gerard umunsi wa mbere ubona Fabrice wamwakiriye gute canke nigiki catumye umubona ko Fabrice mukwama muri kumwe baje kibazo ciza cyane gose kubera je urabona naho ndirimba kandi arimvye kuva kera nta mwana afise wanje yatoranye umwuga hanyuma rero ndamaze imyaka itari mike ndondera umuntu akiri mutoyi twoshobora gufatikanya hanyuma turakorana kigihe nyene umuntu yamaze kwigorora akagira ati hariho nsigaranye igikorwa rero hareze imyaka hari nko mu 2021 turafise group WhatsApp imwe abartiste benshi cyane bashaka nk'amajana 4 nabonyemo video ya Fabrice ariko aragira aririmba nkandira muritegereza abaturage n'amakomantere menshi cyane gose muri yo group abarimvye bakomeye kandi barimo benshi nabo hanze uno nyene rero singene ncindo nde nimero yo ntanamuhamagara
ndamuhamagara turavugana ndanamutumira muhira no kubi arangamurukira araza turaganira turicara turasubira turatera ryarenga tugumana gutyo ejo bundi rero umwaka uheze niho jewe nari namaze kwiyumvira yishiramu ry'agacamugani ryigisha ikirundi alinye ikuhinga ngurukana bumenyi yego hanyuma rero ndamwiyumvira burya mu ntabwo ikirundi ciza kandi turahuje ibintu byinshi kandi mugenzi wanje hanyuma rero ndamuhamagara anyitaba kandi arankundira Imana imuhezagire kugira duce tubuza mukana yego murakoze cyane yari nkandira nari nayivyinye ndiko ndatwikurura abageni baraho reka ndabibacishirize ko muga muranyitabiriza bitabiriza ngo nibe nkandira muri Rinox TV Imana ibahezagire mufise ivyuma vyiza amakamera meza namwe nagezweho amatara meza mumurika neza mukabikora neza Imana ibaha umugisha ariko mwabagabo mwebwe mumurika mwe murirabura Imana ibaha umugisha aciye abitwenga abantu mwirabura mwarahezagiwe mwe niyo mushaje ntimuseruka muguma muyagayaga nkandira ugakurikirana ibiberamo ni groupe yoteza imbere abanyamuziki n'abavyina ati nabonye bariko barandika bakwandika ku bintu biryoshe cyane ati nanje candaryoherwa ndababwira ko ndanakuzi ati rero nashaka ko ujamo muri iyo groupe ati kirenze ico rero naho gikomeye cyane nashaka kuza muhira tukaganira nkakubona ati tukaganira ati ndafise ibintu by'imigambi myinshi ivyerekeye imiziki guteza imbere aba artiste ati ndakwereke kandi nuko impano zawe zotera imbere kandi ndabimushimiye cyane Imana imuhezagire yarabimfashije guteza imbere urubuga rwanje sinari nzi ko bateza imbere urubuga rwa YouTube n'ibiki muga yarampaye impanuro guhera aho nyene cangenda nkora nari mpiriwe mpishije ndi n'ahantu hari internet cambananya ndabiteza imbere rero nshirako n'ibintu sinari nzi je ko abantu bahembwa kuri YouTube ntavyo nari nzi natanguye kugira ibintu vya monetization kuri YouTube kugira mpembwe kubera uyu Mutama Gerard umva ko yamfashije ibintu byinshi ndagenda nyakira neza muhira no kuri ndahasanga uwo munsi ndibuka ko hariho n'umwana we waba hanze yari ahari n'umwana we mutoya kukana turakina baranyagisha anyakira nk'abavyeyi ko nanje nari namwitavye nk'abana turaganira n'ukuri turatera ryarenga hamaranzimana hama ndataha hacara ikindi gihe rero tuvugana buke buke niho rero ikindi gihe yaca mpamagara ambaza ati mbe Fabrice uri ndegahe Bujumbura ahubwo wamenga ni Imana imukoresha kubera igihe cyose mpamagaye yasanga jewe ndi atakintu mfise kimfatira kinini ati none woza tukavugana candagenda turahurira ahantu turavugana ambare umugambi wiwe ati nshaka ko twogira ishira hamwe n'ukuri yo guteza imbere akaranga kiwacu ururimi rwacu ruko rogenda kagirire tworuteza imbere gute ingo tuje hamwe tugire societe yitwa Gacamugani ati nari yumviriye izina ndavyiyumvira numva iryo zina ni ryiza tuca turagenda turashinga iyo societe rero ubu twaba dukorana nawe nivyo yitwa Gacamugani mwayise Gacamugani kubera mwari mushatse kuvuga gute Gacamugani nabyumvire kubera yuko urabona ugwaruka gubu n'abandi batari bake benshi usanga hariho ikintu cyinshi barakibagiye Gacamugani rero twashatse kurondera iyo societe y'abantu bashaka guca umugani kugira ngo bigishe ico kirundi kinonosoye nivyo cya kirundi cyo kwitsinza tuze rero kw'iyo societe kw'iyo association nkawe Gerard uvuga yuko wari kurayumvira ko kugwaruka wari ufise Fabrice avayo nsubiye inyuma gato we yarakugamurukiye ariko hariho n'abandi babona byageze gushika hakaba ari ugwaruka wikoze kuko avuga ati urugwaruka barafise ubugaba canke barafise kazoza bivanye n'ukuntu kurababona kanamba ico gihe mbere nibaza hareze imisi itari mikerega kuva mu 2019 iyo mugabo si association notandukanye ari association na societe twese societe nishira hamwe nyene y'abigenga risanzwe atari association
natanguye gukora jenyene mugabo hanyuma ndiyumvira mbega none ko nefisa n'umugambi wo kurondera abakiri bato dukorana niho rero nagira nti nakarengu nyakamwe ngo inyagimwe reka ni ngubwira bugira babiri abarundi baracu ubwenge hanyuma rero ntanaraba nta wundi muntu ko nabwarondera ngo dukorane kugira ngo twigishire hamwe ni Fabrice wenyene nta wundi yego kandi abantu benshi barabishimiye je nuko ko bambwira ati nukuri turabasabye reka rero tuze umunsi wa gatandatu mwari mufise evenement kandi evenement yari iryoshe cyane yari ko iba ku rubuga abantu benshi bari ko barakurikirana ari live murashobora kuvuga ati reka nyine dutegurira abantu abari mu kwisi hose yagiye atandukanye shaka ijya live kuri mwebwe yari ivuze iki ubutumwa mwari mushatse gutanga bwari bumeze gute abantu haciye iminsi ngahe bariko babaha komantere zimeze gute muri rusange murakoze cyane ijya live icyo yari isiguye kuri twebwe kwari nko kugurura ibikorwa byo kwigishiriza ku buhinga ngurukana bumenyi cyo kirundi cacu yari mu ntumbero yo kwegeranya uburyo tuzokoresha mu kwigisha ikirundi ciwacu ku mbuga ngurukana bumenyi rero reka mbanza ahubwo ndanashimire Rinox TV badushikikiye mpereye no kuri Kinju nabo ntibadushikikiye cyane abandi asote yitwa Anselme Sound Technology societe yo kwa Fidel yadufashije kuduhafishe n'abandi bantu benshi hari abantu benshi bakoze mu mfuko baradushigikira ntitworinda kuvuga amazina yabo hama dushimire cyane gose n'abaguza amatike cyane n'abandi badukurikiranye abo baradufashije gose kuronka ubwo buryo tuzokoresha mu minsi iza tukatangura kwigishiriza ku mbuga ngurukana bumenyi hasanzwe hariko n'igitito kimwe twari tumaze gushiraho citwa Birinda Ivuga bagiye ku rubuga rwa Gacamugani Legacy baca bagisangaho uro tugiye kubaha ibindi bishasha mu minsi iza bazobisangako rero hari mu ntumbero z'uko twegeranya uburyo tukabona gukora nkuko wumvise ko ari societe turigenga uburyo nitwe tubwironderera hari mu ntumbero yo kurondera uburyo kandi twerekane yuko turiho dushobora no gukora ibikorwa ngira nitwebwe dutanguye kugura n'igiteramo ku mbuga ngurukana bumenyi ndibaza yego turi mu bihumbi muri 2025 nibaza ko ari cyo giteramo ca mbere mukoze muyu mwaka uyu mwaka muri ko mutegura iki bivanye n'abantu bagiye batandukanye ku isi hari abantu benshi bagiye batandukanye baba bakeneye ibintu nkabijya muri ko mutegura iki kijya n'igiteramo ca mbere uyu mwaka muri ko mutegura muzokora ibiteramo bingahe bizoba bivuze iki ku bantu bose bagiye batandukanye nibyo cari igiteramo ca mbere ca Gacamugani kuko natwe nta minsi myinshi turamara societe yacu ishami ryacu ryatanguye mu kwezi kw'icumi ku mwaka uheze murumva ko tukiri bashasha hanyuma muvyo duteganya gukora muri uwo mwaka turibaza yuko ko mu kwezi atagihindutse murazi ko ibintu bishobora guhinduka mu kwezi kw'icenda twashaka kugira ikindi giteramo cyo twugura icese ukwigisha rero ikirundi ku mihora ngurukana bumenyi ico rero turabiganira neza na Fabrice mugabo nibaza yuko hasigaye nk'amezi nk'atatu mugabo nibaza ko tutazotugora twarabonye igitaramo tamenyere byagenze ubu rero twaratoye turaraba twahabahovye aho twagize intege nke naho byakunze byagenze neza ingene abantu baguze mbega byagenze gute ariko najewe rero ngarutse kuri Fabrice abuze nagira nshimire rwose bwe ku mutima abantu bose badufashije nasuye kugaruka cyane kuri Kinju yitwa Rodia Food Product turushimire na Anselme yaduhaye ibyumba akaduha naho dukorera dushimire na mwebwe Rinox TV mwakoze ibikora inka reka dushimire n'abandi bose n'abaguze n'abandi bari ngaha mu miryango yacu yadufashije nukuri barakoze ibintu byiza turabashimiye vuye ku mutima imigambi niyo hanyuma nibaza ko no mu mpera z'umwaka duteganya igiteramo tuzogira coco ikaba ari igiteramo tuzoshiramwo n'ibintu by'ihaganwa ry'abana abantu bavuga ikirundi neza tukazobaha mbere n'intuze n'ubushimwe nivyo cyane cyane duteganya mugabo harimo hanyuma kandi tukabandanya no kuba turashyiramo ivyo bitito umva ko tumaze gushaka igitito ca mbere twari gushaka ca kabiri mugabo harabaye twakiriwe muri ico giteramo tuzo turategura byanditswe bigorana yego nivyo nta bindi sawa yego Fabrice urafise akantu batubwiye ko rumwirongo je rurazi kugakoresha ko rongera kera mugabo usize ko nogerageza ariko tukiri kuri Gerard umaze igihe kinini no kurakora umuziki
ibi ama instruments kuyavuza kuva kera hari umuntu aba aririmba akaba azi no kuvuza ama instruments atandukanye. Kuri wewe wahora ubivuza n'ubu uracyabivuza bimeze urumva ibyo kuvuza ibyuma kera jewe narigeze kuba mbona umuntu afite gitari hafi naho naba hama ngiye kuvuza rero mbona ngira amabunta ngibonekwe bwo kukivuza. Ikindi gihe naco abakorera nyene icyo twabana hariho piano ya kuri Stella Matoti na twese abana turiko turatrankadra nagiye nari natabo kwiga kuvuza piano kandi nari ngeze kurama muri mukore yavuga bya bintu byabagira gucyagira nkanagira ubwo sinase yo ndayibonye n'abahirya yego yarandiye ubwo wanuko nagize ntashobora kuvuza nkawe reka mwe ndabireka ngenda ndondere ni ndondere specialisation mu kwandika indirimbo n'amarantuma yavyo n'ibiki byose ko bihinyanyura ibyo cyane nagiye mu mugabo narihenze burya nta muntu avuza nk'uwundi mwese afite ukuntu avuza kandi abantu bakabishima nuko rero Imana ntiyampaye ngo mbe mvuze ibyo byuma nkuko mwimbajije. Kugira mu kanya duce turangiza Fabrice ubanze uducishirizeho gato hari abantu ushobora kuvuga baba bati nk'ibyo bintu dushishirizeho gato hama mu kanya duce tuza mbere twongera tunarangiza ariko ubanze uducishirizeho gato. Bakita kironge n'umwironge niko wawita ukozwe mu giti kavukire bita umugano ariko hariho n'abawukoresha n'abavuza umwironge ukoze mwirenga canke n'ikindi bita igisandasanda. Umva hari ibintu byinshi umwironge ukorwamo iyo yose je narayivugije mugabo ubu muri iki gihe nkoresha umugano kuko ni ukomeye kurusha irenga no kurusha igisandasanda. Igisandasanda niyo kinyagiwe usanga gihobaho. Ndabona ufise n'intoboro zine. Ni intoboro zine. Hariho uwundi uba ufise intoboro zirenga zine. Hari abavuzi y'intoboro zitandatu, zitanu, zitatu. Hariho n'uvuzi intoboro zibiri bivana n'umuntu ico yakuza akunda kuvuza. Je nakuze nkunda wazine mugano wa zitatu ndashobora kuvuza ariko uwazine ufise amajwi menshi kurusha uwazibiri n'uwazitatu. Urumva uko biduga mu ntoboro niko biduga mu majwi. Reka tugende rero. Murakoze. Gakoresho gakoreshwa ibwami kandi rero abongere nabo baragakunda kuko kakararagira inka neza. Inka zaramenyereye akakironge zikakumva urumwongero ziragiye ziratekereza zikarisha neza zikumviriza zivyagiye ntizovyuka uri kurakavuza urazivuza waziragiye neza zigahaga hama ukazishora ku rugomero zikanywa amazi caye mu cambu hama zikaryama uvugije ziryamye ntizopfa zivyutse utagiye kuzivyagurutsa ngo zerekeze mu makwaza zitaha. Yego atari mwe byino twara tubona abantu bazikubita inkora. Oya umwongere mwiza ntakubita inka. Umwongere mwiza arazihamagara akazibwiriza zikumva akazihamagara zikamukurikira. Inka nukona ntiyokona iyo umwongere mwiza naho yoba ibonye imirimo imeze neza. Oya urayimenyereza inka ni nk'umwana urayiha indero kandi kayikurikiza. Yego tuze kuri Mutama Gerard dushishirize ko gatoyi akaririmbo nyine kariko kose munsi wawe nyinshi zigiye zitandukanye. Yego ngira ndabarimba indirimbo nakuye haje umuntu umugabi y'inka yamuntu ariko arashima rero yivugwa muhaye. Ngira nivugo wampaye ngira mpaye umukunzi yarangarukiye ngo wehe harangaburira nshonje
ndagukunda sinkwanga se data ushaka ndatakosho nzokuyaga nsubire ngutazire shebuja w'inka ndagukunda sinkwanga se data ushaka ndatakosho nzokuyaga nsubire ngutazire shebuja w'inka. Nemuta je uzokukuruka ryari mu kuririmba hajya abaririmbyi haragira igihe bakukuruka burya mu kuririmba barakukuruka urumva icyo abantu benshi bataramenya ijwi rimeze nk'umwana w'uruyoya uragerageza ukagengera ukazura yibungabunga izo mfungugu ufungura ivyo bintu unywa ukenda ibintu bikanye ukenda ibintu by'amavuta menshi ijwi ukaruhuka kandi ukongera ukarimenyereza ukazorimba kenshi naho ufite imyaka 80 baza ko kubandanya urimba ijwi ryiza niko nibaza kugira turangize turafise urwaruka rwinshi rubakunda mbere rukunda kubakurikirana mbere haba hariho n'abantu benshi bifuza kumera nka mwebwe nk'uko byerekeye abaririmba baba bavuga ati je mfise ijwi ribi sinoguma ndirimba nk'uku ni benshi baba baca intege nakahe kajambo mubabwira nk'abantu baba bakeneye kumera nka mwebwe inzira bocamo niyihe kugira bazoshike aho mwebwe mumaze kugera ubu burya anye indirimbo ni ngabirano iyo umuntu rero azi ko afite iyo ngabirano akaba ashobora kumva neza mu mutwe icyo bita oreille musicale ijwi uko rimeze kose urashobora kurikoreka ijwi ryiza niko nakubwiye nta yindi mpano ushobora gutanga atarukuza ubwa mbere azarumviriza ingene abandi baririmba hama kandi akagerageza kuza arigana nturabona ko hari n'abantu bashobora kwigana amajwi y'abakuru b'igihugu cyangwa ijwi urashobora kurihingura ukarikora ukariha intumbero yaryo nivyo rero mugabo urumva igikorwa cyose no kugifatira umwanya kandi ukagikora ushimitse utoroya ufata umwanya ukitonda ukabafata umwanya ukwiye n'ukuri aho umuntu ashobora kugira uwo muri mbari wese arashobora kugira ijwi ryiza twese kuva kera na kera byaratugora mugabo mu nyuma umaze kugira iyo mimenyezo myinshi birakunda bikagenda neza yego Fabrice twarabonye garuke gato kujya mu mufige societe mufise haba hariho urwaruka rwinshi ruba rwifuza ati je ndashaka kubona ndi kumwe na Fabrice Chena Mutama Gerard mukuza muri societe yanyu biroroha kugira bayizemo hasabwa iki canke biba bimeze gute societe ni ya Gerard na Fabrice ni societe y'abantu babiri mugabo turafise abandi dukorana abamizisiye iyo dukeneye igikorwa turabahamagara hama n'abaririmba nabo ntabadufasha kwitabirira nabone turabahamagara ariko rero hambavu y'ivyo je ndi mu mundi mugwi witwa umuco ngira niwo uhora ubonamwo abantu benshi association culturelle umuco aho Gerard aradufasha gose bijya ariko aravuga nashaka ndamunganire kugwaruka wifuza kuririmba neza n'umuhinga gose nasanze ari umuhinga aratwigisha ukuntu dukora amajwi akatwereka imyimenyerezo dutegerezwa gukora nukuri yaraduhinduriye amajwi twese turatangara turaririmba uko tutahora turavyina uko tutahora tuzi ko twovyina kubera imyimenyerezo yaduhaye rero hagijwi rirabungwa rero iyo turiko turagira imyimenyerezo twe na Gerard mu ndirimbo zacu mu mbyino zacu nta numwe dukumira turabahamagara bakaza bakadufasha n'ukuri nibaze dukorane turabahaye ikaze muri Gacamugani ndabashimiye cyane nibaze bakurikiye byinshi bigiye bitandukanye ariko akajambo kamwe kuba ko baradukurikirana yabugwaruka bw'u Burundi canke n'abandi bagiye batandukanye akajambo kanyuma no kushima bwa mbere ko madutume cyane mwebwe hanyuma no gutera kamugwaruka yuko bagerageza cyane abantu bari mu by'umuziki byo kuririmba yuko bogerageza bakaririmba indirimbo z'akaranga kiwacu kanatsinda urumva nk'ubunye ugiye wumva nk'umuntu avuze indirimbo za ndirimbo z'abantu b'abasani akavuga ngo umuziki w'ikirundi wagera hanze mu muziki w'ikirundi unye ugasanga bariko baratubesha ugasanga so muziki w'ikirundi ukore kandi kujya kuririmba mu rurimi rw'ikirundi siko kuri muziki w'ikirundi nivyo rero nashaka yuko bogerageza bakihanura bakagira
bakagenda bakarondera aba Fabrice bazi cyane cyane igigame cy'undi bayize cyane gose twese no turi tugeza tukabafasha ibintu byo kwandika indirimbo kugira ngo umuziki wacu ari uboneka hanze ntasubire kuboneka hanze zijya ndirimbo mwamumva zigwembe no kuza turaba muri televiziyo n'amajambo usanga agoye kumviriza barantunga mugabo sigenda bivuze n'abantu bose barabize barabibona yego cyane Fabrice Rabaho twumva ngo amapiano canke ngo Fabrice n'ugwaruka rwishi nibaza ari imiziko yumva nawe ugira akajambo ushaka ugwaruka rugiye gutandukanye murakoze cyane Mutama Gerard twubaha cyane nukuri je nanje no hano urugwaruka guhurumbira imico n'akaranga by'igihugu cyabo nkuko bavuga igihugu kitagira akaranga kiba kirandutse rero nitwaja turahurumbira imiziki mva mahanga bavyita ngo western music tuzosanga twatakaje akaranga kacu hamuta yakaranga nawe bataye akabanga murabizi rero no bahano yuko boririmba muri rurimi rw'ikirundi bakaririmba imvyino zijanye n'ingero mugere niko bavyita by'igihugu cacu ingero mugere niko no bivuga hama bakaraba n'amajambo bakoresha akaba amajambo aha agaciro igihugu cacu aha agaciro ivyo bariko baravuga ntihagire umuntu aducisha mu ijisho ngo usange bariko bavuga ibintu bitaja ntibize reka ncishemo gatoya nko kurimba ngo bisusu mu kirundi urumva ko uri kuvuga ikirundi je sinshobora kumva umuntu yohoka akavuga ibintu nk'ivyo mugabo we wafise intumbero ngira nivyo abona ko vyo muteza imbere barantunga na jewe mugabo boraba bakakoresha imvugo mbabarira amatwi no kuri basokuru yaramyeho yego murakoze no bahanura rero ko abantu bohurumbira imico n'akaranga by'igihugu cabo ukora ikintu cose akagikora yerekeza ku karanga k'igihugu ciwe kugira igihugu cacu naco kimenyekane mu makungu abaserukira igihugu bakaba ari abantu bakora ivy'imico n'akaranga koko iyo hageze guserukira igihugu mu vyerekeye akaranga nshimira abantu mufashe umwanya muko murakurikirana ikiganiro mwumvise amajambo menshi agiye atandukanye iyindi turu nzotumira umwe ku giti cyo dushobora kuyaga byinshi bigiye bitandukanye kuri kariyeri umwe ariko nshimira abantu bose mufashe umwanya muko muragerageza kumva byinshi bigiye bitandukanye ndabashimire cyane Fabrice murakoze cyane muri Linox TV kudutumira no hanyuma nimwadutera kamo tuzobitaba kandi muri ko mukora igikorwa citeka cyo guteza imbere imico n'akaranga k'igihugu cacu murakoze Mutama Gerard ndagushimire nawe yego cyane twe turabashimiye mukora neza muze mwadutumira twe tuzobitaba n'ukuri yego cyane Yes nuko bimeze mwabyumvise ndababwira ati ciao ciao ubukurikira tubabwira ati yes ashimwe canke